Amoa e tele mai atoi alau matunai. Amoa e tele mai atoi alau matunai. E pata taua i lei atoi alau matunai. E whakaalofa atu ki le kāinga katoa e mamatamai, malo lako tau kātaki, ko le eva talatuku i futuna nei, ua kaku mai ki le whakolo le neo malae i le pule anga sau o alo. Tifene e ki kāinga a le whakasoso atu o talatuku o malae kako tau mamatamai ki ai, e whakamawha atonu atu e le ariki whau o le whakolo o malae nei, e sa atula ki lana whai whakamatala o uinga ti mole maa uinga o kolo whakaaliki o sa atula ti molo na historia me kamataanga. O ki tito soko atu ki kapela o sangatu Mikaele ale kaselo urfanga o kolo nei o whakawhelawei o sa feisau ali ki taus kakai o malae nei ki le whetu na langai al kapela nei ti mo ngā oi na whakasoko ki ai o whelaki ai foki mo whainga ta ia loritonga o le ngā oi. Sili tito soko atu mo Mikaele takaniko ki ana ngā oi maririe e whai ki le kele ke maua tu mauai ale mauri o lona ngā whamiri i asofuri. E toi maua foki mo le temi manawa o kai mua ki le kina whakaariki o malae nei ko le whaikai tutu e tau whakatasiki ai mo sanele sumoi. Oki tito te soko atu mo le tinana pe ko tupuna le nei ko Marcela Takasi whawhine whaa te ilo wheaunga ki le whasinga nea e maua i le kele mo tai ke toko iai ki le mauri o lona ngā lot whale. Toi kaku mo le fia ilo o talatuku ki le matanga fun maria mo longolongona o malae nei e tuu i alunga i tamana ale utungata. Ko na whakamatala ka whai taki atu e so sefu tuingana. Toi iai foki o le tasi whakawhelawei na whai ki le urumatua le nei ko kusto ni uriki o uinga ti mo le whasinga nea o le mauri o tau anga o mauri i te minei mo le mauri a whea kua ngalo ake. Ti tukutuku maria tulo ka inga a le taka eva o talatuku i malae nei ki le wharetau asu i tamana o tau asu mo masolo iai mo la ua tau taina ariki whelaki ki kaumatua ti mo le makeke o kolo nei ti motoi mamata foki iai ki le mako matua o kolo nei ko tapaki. Si ko talatuku o malae ka inga ko ia lena. Tuku mai a vai kino. Hawa ko kitai. O malo watu ki ten kawa matua. O tu kira lopa. Kamakasui. Tu ke tonu manu ke maul marolo tula. Maul marolo sabe sau. Maul marolo petro tu ka matu kata. Maul marolo poto metau akap tap. Tap metato le tu ka to maul yang tonu.
Awhira wai. Fua ia le kau matua. O le kai katoa le nei o malae ku katoa le nei ausu. Am tala sa tura ko le usu le nei ko se usu fo o fu le nei. Uinga mo le nei le whenua le nei o taua. Ko le nei a kau tangata kuka kumai ke toso marunga la o ngai whenua o tatou. O ia le le usu le sa tura fia mori atua fai le potu whakari ki le nei ou. Ka fetai ki fo malo ki le no nga le fa le ki sori atua lo malolo. O mawhai ke te whawhelawe tatou i le ni au su mo le kau matua ti mo le kai le ni au. O ia le sa tura e tuko tu e na whawhetai ki wha malo. O malo whai ki le lau anga taktaki mai tatou sa tura i le ni ia. A te mi whai ngata aku au ki atu. O le ne kua te kaku mai ki le ne le usu fo o nei. Ke whai e le sua kawa le ngai whenua ki te koe. O uinga mo tau whinga ne le ne ku kaku mai le ne kau tangata. O uinga mo marunga ne tatou. O ia whawhetai mo whamalo atua ki potu whaari ki le ne o satura. Whalaki e whai mo whawhetai mo whamalo ki kotoa ne kau matua ti mo le kai makeke le nei. I le ia kotoa kaku mai le nei ausu. O whai e toto o ngā whakaariki a nei ki le whenua le nei o tatou. E whapoi atu satura ki lau nofo. Whalaki e whai ki kotoa ne kau matua ti mo le kai katoa malae ku whatasi le nei leo sura. Ko nanga toa ngale na satura. Markau! Ona ki kai wakatau. Ka! Ume tani matatula. Ka! Sebagai masanele. Ka! Ume tani matabitau. Tasi sua ka apa? Toko di modal perkata kawan maswane. Ko le ano anga le ia le kongaleni kakau anga tukuat masau fa iau gile au anga o satula. Ko satula na mauria ia mo fartoru i loka. Na mauri latou mo le aliki o loka na ingoa ko mauifa. So kutunga foki le nei o fartoru, ko kutunga anga makeke. Anga ita ia foki. Fina elasi. O kapuailo latou e mauifa. Whakamawai lo latou e mauifa me loka, o ana lo latou o whakamau ki ngani. Ako temi le nā, ko temi sau le nā o le sau le ia ko perteki, na nofo i vele. Sina ia whatu tuu na whai e tua, i le nā lakangana. Ko la kutunga ariki furi ala mei tua o au o ki alofi, ke whakatasi. Ko lana tupuanga lia ke whaus pule anga sau makaike. O kakua ilo ai ki le o so i leia e ngutangi ko le whakalasi ia o le nā lakangana, o ko le aliki ia o aloftai. Tupua i le angalo a whakalasi o so i lo whartoru. Ko le nā kongala e kaua ia ki le nei a whakatutu o kau masau ki ai. E tupula ko le nā kongali e whainga le ia ke whakatasi a le kutunga aliki furi o tua. O tō ai a whartoru, na la vās whartoru la iai. O tupu ai loa le in masau a whartoru mei alofi, o ana lo whakamau ki tamana. Ko lia kaku le ia whartoru ki tamanala, na se nofo latou iai, i lalo. Na ano latou o nofo i utungata. Nofo latou iai, ti ifo loa latou ki lalo.
i wholo lātou ki matataira. Tani e natu lei a whartoru, satula mo whartoru ki tamanala kuno fofai a sawhi sau e iai, sawhi tonga. Ki langi na angaloa sawhi tonga mo sawhi sau o whakawhi i a satula. Ke i fuake ke loto mauri whatasi tua i lalo i matatai. O angalo lātou vai e nofolo a sawhi sau ai ki le koingari e whikawira. Si nofua a sawhi sau a sawhi tonga ai i le a konga i le poturei ki whakakira. Ka nofolo a satula ia i loto, nofolo satula ia i loto. I le ngane e ngok tamana e tatu i le langana. Ko ria lo tau mauri iaina, kalik se ngalo i la tau, al ne ria na whai, tari ko ria bersanga ria na awe ngutangi, o tau, ali na tau ia i a whartoru o la wā i whartorura, e pati ria i whai o whakamatalala, ne ia satangata na awatu ko satangata makeke na awatu i vele. Ki roi na whai i tātou, na nofo saula i vele. E whiala whai ke anga tātou whakalolo atu le nā whakamatalala, na whiala whai e ko verteki rea na kakau ia a le nā satangatala. Ko lea nofo whartoru na nofo ri e tamanana, se ngalu i te ia a le nā neana, i la tau le nā a kongana. Tiko tasi a potu, le amana ki lia whartoru la tonu ke anga la tau whai senea ke veli ki verteki. Ke tupu ai se o tau ma verteki, ke anga lātou tau i verteki. Tari ko lea whakaukau o lātou la. Ka anga lātou o tau i a verteki. Si e mano lātou. Si ko le nā kapau e soko le nā kongana. Si e whialai ke pūle lātou tua katoa. Taku verteki li e sau le nā lakanga. Sa kinaka whakaukau la e anoa nu whawhinaki. Sa pena loa lātou. Ale o ono anga ke whai mai lātou ki sau. Whai umu lātou, ti au lo lātou. Ko le nalo lātou la au, ku au lātou la, ko le ono angala, mo tau ai ka whai. Tari au lātou la mo lātou masafu. Au lo lātou mo lātou la masafu, o fufu i tua alunga i mataana. Ka i wholo lātou ki vele, o avele nā konga li, ali ena am tiu i lātou ka umai ki sau. Si pati whakamatala la e whaila, ko le nā lātou kakungai leke au ki kāinga rena no fua saula. Ko le lātou alau e ngā lau e sua, ko le whau ka piko mamingo. Ko le loto tangata ka piko mamingo. Ko le sakilaka ko nā ngā suala e sua mai whai lātou, e sua mai whai ala ko le whau ka piko mamingo, ti tari mai ria potu mai murira. Ko loto tangata ka piko mamingo. O kakumai e le lato kakumai ki kāinga no fo sau. Tiko le na tangata ngutangina. Na pakalasi le na ingo ko ngutangi. Le pati ai le ai ko ne fa mai lato le ko ne ala ismalie. Ko ne fa mai lato ko ne veli. Si mo vai lo a fatto lai o fano. Mo vai fatto lai o fano. Ka pasi roa angutangi ai fa ia ane ana me la tula poa. Fa ia fu ala tula. Ta pua mo whakalongo mai kainga. Ka kone veveli. Mo tala fu fa ki tatou ale na whakamatala. Ti malanga e fa ngutangi ai mo la na la kautau o turi lato. O turi ali ka fai. Ko kolono malai anga ko fenua le na fatolu la smala ma fogi la to ki ala la o vele ala fano ke kaku ki alunga ki funga fenua. Ano la to tang ko le ala ri to la to la ko le ala lo ala ai. Na tungu tange mala na la afu soria o anu le ala ri to e baver kaku matane. Ali ya no ilon fo matala e ka fo matala na kaku ngutangi e mo le na fusoria lagi alunga o ma watu la to alunga lekse kakula to ngane ni tana ke to msafu o tamtamate ai la to yai fai versanga yai tan fai versanga kai eni ala to fu la kau eni ala to msafu e fai la to le fai lima fai o la vai a faturu la yai le na versanga rin fai martal
Ti mamai ai whai, asa tūra ia am sawhitonga. Mawai ai whai laua iai, ka an o anolo laua ki singawe. E sa kinaga ko e whiala whai ke angata te patato ile ne langala, ko lia la anola pe kuluma, pe ku whakaita. Whakaita ile ia ale tamante whakawhalaki i o whatolula. Tiko te siri a konga e whuki e whiala whae ke ang tātou whalolo atu i le aso nei. Ka no la toula ke ui o la toula mamae me singawe. Tiko le na ale manatula le se sala whuki aia. Tani le sfualo whuki la tou kaku singawe ti whaitauli ia matapela. Alia na vai alo nei. Ka korkonga le ki sa tula. Na mapale wa sa tula ki singawe ko le na sa tula la ko sa tula fa e na aumi alo fila mi lokal. Ko le na fa sa tula le na tangata na ingok se leu. Ko le na fa tangata la ni na sa tula le ki singawe. Ka kula to ki singawe es masa wo ki konga na fa i singawe ta ko konga ia li fa tai ni singawe sa tula tim sa fitonga sa fi sau singawe. Ka ko konga fa ile ia fi masa wo ki ai ko le na tangata ria ko se leuna na ia na fai na ia na fanau si ko na vosala o le ko na vosala na ingo ko bakula ko na vosala to di liu mai lo ki alunei ko na lo to di liu mai ki alunei la ali lo sa ele ai lo a family ali ki li sa tula i alunei e sa kinaga ko lo na kai ngale nei ale ne kai ngale nei ko ali ki mo le kai nga fotio si ko le na a solongala ria so solo au mi ai na mala manga fai matou sa tulalia ali ki fau sino foi mola on fitain tas moia fai latou ale kele ta ko kele la na vai latou tas moia fai ali ki mon na family mon na kutunga siko o latou lo ka wali kina na vai ia fa no ia o tas fa no no kutunga ka kol ko kai ile na latou la mauri e tau si ala latou fa tau ki malai Sekina ke no fula tole te semua fai fula tole nga oi. Semua fai la tu a nga oi ke fai. Sa tula ko ia ria e ava ia ale sekina ke kutunga rio malae. Fai fai ke patato kutunga rio malae o ava ke fotasia ngalia sau mo ka wali. Sikorita taina ko la walia e tausi ia a fakolo se na ke fasinga fotu tu furio o winga ko pe ko nga oi pe ko fasinga ne furi ke fai ko nga o ki tele na furia ne ala se na ke ko vai nga ia orita tai o potulia o satula la ia e ano fua o ki fono se ko na ko ne furia la fai fono e au mai au tuku sa fisa se sa fisa uro e to ko fai fo ke o ki ai ka se na ke ko sa fisa le ia e feo fi ki kakai ko ia feo fi kakaila ko ia lia e ave ia na lea o tuguro ki kakai o fakasa ki kakai a tonu anga fa singa fatu tu furi ar sau ti mur kawani kapela le sena kena kamata mato iai kulia temira e tupu a ke a mataula o tangatari ka arikira si avea ala ne ko fono ko fatashi o fai lo ona ko mai lo ki na atemira o temira na arikia i ale matu o ile a petero si chatula a moses por lo fai o fono ile ala se masau akilo ko matu mo kakai pe a mo ka fa ui a se fale fatashi ke ta ti felongo ia ala tou o patiroa o fale ke no tame alofi. Fano lo matou ile na ale no lo ki alofi o talo al fale ko fale la ka mai fatula ko fale fatashi. Patiro fenu ala ia e se lo tola tou fa ile sola tari e to ala ia susu fa i a sanga tola. E lo tola tou fa i singa agesia. Au lo matou me alofi ile na la matola au o to taelo al fono toi fa felongo iai ko fale la loa ka pe fa ila ko fa tu ti fa tu la loa mo se ke sia ai
Whanolo ki pate penato o pati ki te ia e loto mala e lato ke whatu ua senga e ke si. Pe loto ia e lotura tari tau wheo whiwhai fuku mala e nei lato ki ono. Pati mai pate penato ia le ai e mari. Masa saulo a kau matu ala ia e na te mira ke whai se tosi ke awe ki niu mea. O uinga mo swafala ke whai ia e tako temi whokile na e ftuna nei. Ele gin whawhara e mau e ftuna nei. Whai le tosi o awe ki tangata nofo e niu mea ko tangata mala e ko wailea. Si mol whenua na nofo ia i le na te mira e. O kore ki ratou e loto a ftuna nei ratou ke whai ila ko singa kapela. Si o mai ratou me niu mea. Noro whai ilo ki patele, ka patele la whoki na nofo e le na te mira nei e le nga kaunga oi. A ana. Aulo a ia mole na lana kaunga oira o angalo e matou o kamatar whakapaela. Si aulo mo taoa o toko i mai le na kamataanga o ngā oira. Whai matou le na ngā oira o oki. Si aulo a patele ia mole ia kaunga o ia anala. Si pati mai loa ia patele. E mana tua ia ko ngā oira ko whetoko i aki a mala e latou mo koria. Sana ke ka kuta te minga o le ke sia le nei mala eneira. Tike au koria latou o au ke ngā oi. Tika whai ngā oi koria tia no matou ngā oi ai. Whai mai lo matou i le nā te mira, uwhena ki iro. O le aso ngā oi koria, o le aso ngā oi ki mala enei. Ki whai lo e matou la e no matou whetuku whatu ko one kikiri. O au mai tari na whai matou a le ke sia. Na whai matou le na whai pusha, na stek piriki. Na whai pusha e matou. Kai aulo patele ia mula na la kau ngā oi. Kai no wholo matou i mala enei la ko akario. Sana ke ko ia loa taktaki i mala enei. Ko ia loa e tufunga i mala enei. Mule na kau ngā oi. E masau aula ko kau ono tupu i wala ia. Tuku le ke sia la ia i kau fitura. I le na kau ono tupu i wala. Te kamata e matou loa i kau fituk tasira. Tūro ai a me muala tu fa era ko pou mo la tale. To olo e matou le ia me ka fitu tasira. O fa au ki fa ia ki ka fitu purua. Oria al fifi e mara ene o shanga Mikaela. Tari e u ogi fa foki vai le et kolola a shanga tola. Shana ke chumala ene la to ko shanga Mikaela. Shanga Mikaela ia na whaka uira elena atanga tale na waireala o la tau ala na whaka ui ia a sangato ke au maila mua whatu ui whafo skori alo a tio a mala e nei la tau mo ariki e tu e whafola e tu whalala ai e whaka shu ko ia lo le na manatua i lo ke whatu ua a se ke sia ke siki mai whale ke whamarumaru ai kori ia lo ne whamaire ia matou me muala o ia lo la matou a tio ka whai mai misak mala enei e au whenu ala ia e se o la tau ki roto o ngā e te siana. Si mana tulo a kakaira ia ke to e whakalasidasi e le ke siana. Skole ni a tangata le ne ko Shetfan Takanikola ko ia rea na sa tula i le nā te mira. Whairoa ana a whakaukaula to no fo tulo mo au o ari kiro e au i lua ftasira ona lo kula ari ki atu mo nei lo a fakau kaula o fakano folo au masio skamatalo le nei al potu mai le nei ki murida i mai na patira e xoloi kai matou le ai ke tu fa mari le ia ngane ala ta ko ngane ai o matou tu anga na anga la tu o fai pati mai lo a set fano ia e mari fa ki shoko skole na lo fai mai matou o nga oira ele na fai matou me mai fua surio oxito machina todo na fai ele ni mal potu murira si septepe di vai si fata puai sana kelo e no fo matou la tola la no fo ni meala fai la pele ni alo Paulo e tuula e pati e ala ua ola ua la mso se fo la ko sa o wate ola ua la to ia a calor ko ia e vete tu euro
ko ne furi lo ala na shoko I mala ene I fai la pele ke sial e fai fu ma tuna nei anga oi ka ki fafala e falo mo ia la ki le na a fenu o mato e no fo ni me o ki mato I fa toka ki le ke anga o nana o ngale ia e lo to le fa o menu me ala ke fa I mai a se ke anga ti lo to fo ki ala e tuna nei la ke fa I se ke anga ka ki le ne mo te mi le na ari ki ia ula to au e se lo to au ki le ke anga o na uinga le ia I te au le se o whenua la ia maria ke le au whenua e na fa whene iki ira I le ia loa alfa iyo ke angara tari kopi ia au le ia alfa iyo ke angara e ia a ken mesi na whai I niu mea ku na amatou neira ku iyo matou ki le ke anga e na ane ia la e ia le ke anga e au mai e niu mea pe au mai e la tau ale ke angara pe to tongi mai la tau stangata ke isi ia ka kuna ayala e o ki nei ala tsoka ke anga le ke sia lai no fo ni tatu la I mapopo ngane ri e tu e fatane vai da fo ngane ala I mala o oku skole nei a u au tatu nei la o tio I mo vai da a fatane vai da skole nei mo vai da e sali no fa e se la ve o pe sali nei do ayala ko le ane le ia e fai ia ko ria fa o yo fatane la na bisi mala ela to tari ko iki ke fai fatane ti ko iki ka fai fatane la ti matea abusi nga la amatoula ti au te ala na au fai nga o ila pati mai la to le se masa abusi nga la ia e fai a fatane la ia ti sa le fai mo vai le abusi nga ko le na atemiren kamata fai me na asola e se sari a businga la ia kuna ane businga la ia kumalo no o kia ia ka kusa ele vai la ia ku inulo e kia ia alo katoa si e mana tu au kole na alo na inura tari e na tatou neila e pati ka tongi si alo to la pe ka tongi la loa ki pule angala ka mana tu la ke ia se ngane ke au mai mu o mala nei ona o inga le ia kol vai la e tu la mala nei Tiko maria la na maua I mala ene I te mire na sua I vaira. Ku tia ki no ai. Ngane ne tu e tatou la ko vai a fele ni mala ela to. Ia te spotu vai e tu ngane me utala. O au ai ni ngane ala fa no fatere nga furi le ni. Le ni tio ko to e tu e tatou la ku fa nga ila lo ko lia lo ku ma sa vaira. Ola whakamura ke te whaksa ele te ngala. Ne tio ko ria noforia I alo neira. Sena ke komuri nei e sa ele la toki vai. Tiku nofo mala ela ia ku alo nei ku matele ni konga vai. Sena ke ko nga vai ala tu ala. Tiku api fai fuki ala fenu e tu ala. Ako la whakamura e ka pau I whasinga pure aki e. Ka e ko te mira fuki e toki mua. Ako whakamura e ke te sua e nga o i e matou. Tari e timaan fuki matou o taktapu ila matou an ki uta. Ngala mo vaira, pupuira, di mauri dia whenua. Ko ulolo tangata mala. Ko na winga leia ko e tai fatongi e mala nei ti e ka whakalongo ki sa atula mo safisa. Ko le ingo le ni whenua lo tamana, ko le ni lo kainga le nei pavisiri e lo aura ko lo na ingo kirmaka. Ko pati mai lo tamana la ka au no fo fatongi kainga to lo na winga le sa ngo kainga ne ti akula ki tutok tas tu lava to ko kainga na no fo imang. Sana ko re kutunga le family adikira. Sana e whena oksal le ki le la to family la ka ko mati tanga talo ila to ti au mai ro ki ni kainga. Sa o me o matu avanga mai au tu ku mai ai okto to ko fa to karu e no foi no me no fo le ne mo to karu ko le ni lo la no fo le ne mo to karu ala ko ta si ko ngato ta ma se ko la ni lo ai uve ka no fo lo le ne mo to nglo ko ngato ta in fa to tasi apura
Whai au lok mauri o mauta matua. Ilane hanga la ngā i o ki kele. Ngā peli mangiti re whai e ngā ire ni whao i mō le uwhi. E anga au whai. Kono inga re e anga au taus whamaririela. Taku uoki lakuanga whakaukau i muri saele le lok mauri me temi le koi lok tonga whao ia e mangiti me lok tamana. E maua i e lok mauri mari e mi. E la se ia ne maua au iai ku whawhala. Whakapuaka, o nā anu whasingane e purida, e mau e au mele nā mangiti. Ko ngā ele ni e whai eura, ko ngā ele ni whai me la tupuanga kupurida. Tākiri ia tala o busingala. Ko busingala ne e tupulolon tāki eura, tāko nela kumalono oki. Se kako e ki te mire en whatutu oki ei, ke a whai au mea i o paksale e pela tawhitia la tu malo. Tāko nene e pati lo kula rura e tatou lo kori lo nela soane e tatou lo pikfuri ela mo nga papa fa fla fu nga ne ko no fo mo nga lo nga mau nela e pati e kama tu afe kula ru fu miti atal tapapa pane sela be o tanga tafuri o malane ako au me lo gutu pua ki tanga tau abangau wai lo ile lo tamana ki teo ako kalanga me ariki o nene ko whengau tunga ki moa, ko la nilo lan mangiti a whatu mai. Este a vestis mangiti. Tio ko ne ko kire ko whenua le nei. Tupuri lo nai ngole tamanala. Tako ne a furi o malai, e la furi re ni ngana. Ine ne put whenua. O ia le na whai ngoa ilo le ne put whenua, tamana. E sena ko mauri ri o malai la, e fituko tu whai re ni ngana. Tako ri langala na mauri furi mato yalo. E sena ka na au fu mato kutu anei whangai puaka. Asto kana ua whai lau ne kai re nei. Whanoko ri la li e pala kiria. O nā tua no vilo kumara. Tatou la kuno tō ke msau tatou de nei, ka tatou ke anu whakau ilo mu. E kai de ni alo kiskina mu. Kalau bolo tangatala, jadi fela kau ceturi langan apa ye lo. Unne fele ka tuku mai ariki whawhatasi ke whai au, lea iau te whawhati. Ka ko ngā mauri le e nā ilo whale ke whau i au lo whamiri i le nā ala sola, ka ngā mua o mai ki whatasi anga. Olona uinga le ia, ke tio mai whenua ala mo arikira, e whai au tausiri a ako, la whalongo le ki ariki. Te es tangata te tio mai ki le mauri o opu mo lo whamiri lo whale, lo kua whai mo lo kua wanga mo kuto. Ole nā le tupua ngani o lako whakakau reia, e ste me whai ka whakawhiti ki pasa au ki tonu alai tuku mai ariki, ki whatasi anga. Muke ewe mo. Di mana tahat? Pe tapakane whauni reo tatu tapakala. Tamana, whetu furi e mau au whetu furi, ke whai au le ni whengasanga. Tau nau inga rei e whai aure tako ke kako o septeperi,
usai au tapakalai ku yen tapakuna uinga mole asole ia ma ko langa ngai o lokistea ko fenga sanga buku ne inta taurau le yen faktomua e fai ala tangata ia mafi to no inga le no foi ala masaki ru e tonu ko kofula lai ke fai mu e ki so ki tafakai e mu ki te tafakai ri te e a mai ki tana lai to ko fula mu ai ko na ka fula falongo ai ki tangata le ku masani pe anga yo tuti ke msau manure ye no foi ai pe anga yo tu ka te ftongi vai e ki stasinga tapaka te to yon tafa ai tu fale na ka fula la ke tu ye ne tu turo ai ala somo kalo nan somo la ye lo te somo mari useno lo manula kia pisi lo manula ye la ke somo la fu peti ne lo ingo ko kofu sanga lo a lo baba o pakilo la to ai tu kulo li somo ri mari la o ye lo le ka tu lo ko tapa ko ta tapa ole na lo tausi mai e euro o ka kulo na lasi sanga lo muto pa ko le ni fu ki fai yo le ni ngana la ko lo fetu toru le ni fai o tapa ka le ni sana kalau ni kamata mai lo au ni tu toru lo fai lo au ki kai ngari pu kala skori yo lo nele ye ne ala ko nele ku tele ono lo o mai ki pakete o kinu yo ngapu ka nga o velo nga kele de nane kilala to lo nga faka nga tapakala lo mi ki ko le ni fetu le pa to ko to o ya me nga faka le flaki fu ka tatari ko ke la si ti se to ko tapakala lo o mai la fai e lo pisinga faolo to non to takta sale ta ko lo gulo to le na te afu ki ari fao ko le mai kai ki fu lo ngata pa ka to mo vai afu nga fakai le na lo na la sikela changa lo lo te vete ki lo pele ni lo na to sale ko le lo na au ki mai le ina tale e me fenga sanga o mai lo lo turua wala ta pa ka lo ala o tau ke runga le ni pele ni fe na tau mai le ni meru ona lo na ka karu ti lo le sona fune ki lo na la malo ta se tu kulo e malo o ki te ka tu kulo e malo ki la paka kai ti se usiro ai ya ko lo no inga le e fa fune ki lo ele ti au o fa ma por ya aba ki lo to ka kumi e pa ti e ka ma tu ko nela kumi o no folo la to ye lo ma po la to fatasi lo no inga le e sa wa kalo ko e re klaso to ko le no fasinga na la ka kumi ko e kuria kalo la solo o lo ko fa ka lo malo mari o ke ya usi o ke lo usi o ke to ko le lo na la tau sa ulo wa ye o sa ka ta pa kala ye ka pa ki o la to tio ma wale ya apoto sanga lo kumi pere la fa matala to le se tau lo e molina isi dio tau kumi e au tanaki e au le pole ni tung tapak furi da tanaki ono o mai la futi po sila ka pe takai ki ai o belo utu sena ko lo ko nga ile e fa yo e ki fa fi filo le o mal maru ki o so lo e au le ya anere pati ko tapakala ari ne atanaki lo e au ri apotu ki fa ye lo fa sa ida lo ko le lo ana o tapakalaia e mai lo e mele yala le malo o mai mo e yala o bibi le na lo na bibi e lo fai e lo fami o ru na lo na le fami o wala changa lo kumkumi o takai changa lo fatasi lao o firi o lao e firi o lao patasi lo lao o na lo lao wala o fat pakatasi ile tung tapakale na tatu me na lo la wala ko fat pakatas na lo na kila ti ano o mai la ti o mai o tu kila lo ti anga o te ke ti anga o ko fo e kila ti na lo na tu na o ki na ko kila ti ti anga o sai lo e ki mai e felo no mai ke se na ai falo ti o e ki ona ai e mi ai na e masina katoa pe vasaru fa e kalo to ke va be mo ka mau ke saira ti vasaru va e ti anga fala ti fala e na rin la ti o le ni lo na na ati lo kularima o ki lo la ti ra e masa o milon kuang ana lo e la ko lo fala lo ke ko fu e
E patwai e whenua ngā pāngala e tōng verira. Ka kola kula whakaamua molo kuloto. E te whetapaka woku mole nā whenua ngā pāngala ka lau ina la tō mamaya ne. Ta kori ala matoria no whatu i eila pere la whamatala tu le goi tūru whatato i tapakala. E pate tō au le au kia ka nela e maka pau e whai au i la tarula mo manga. Pakele, ko whateke. E sau e la ka tupu e whateke e luga vai petasi i te whito tapa. Rona unga fuku rei ke nake maka ke rei o tapakala ki la ua whai ana e no fui. Ni lo na whai e tule e o ki la whalala. Te pugi rei e lo na whai rei e ka pui akua ngā whatapaka e la whalala. Rona unga lei e ka maiala. Si mo fai ke lave loa e ki kuanga whatapaka, la taka lave e ki kuanga whatapaka, ti anga e whatupu kelele i o whatapaka. Anga e mamau i kanofi i whatapaka. Whenua rei e whetapakala. Whai e la toke mali e la toko nauinga rei e tako nela e whau e lo tō Māori. Ti aunga ki rei e Māori o nana. Ki rei na whakaaonga e ia. Ta kapau ki ko nela e whai whakabeberi e ia. Ti anga e rei e whakapaangala. Ai, kapau ko ke voti e au kustasi. Tu tas whaila na au tō whatapakala watu e o surukai. Pati e whai e ki rana anga e o vai ki e whatapakala. Ka whane lo ki tangata whatapakabeberi. Hoi e lo le tupu e lo la kuanga ria whai whakamariri ke maririel. Ta ke awi whoki tangatala. O whakaonga whakamariri pele na anga au o mai na whawhalaka whakaonga e loku Māori. Pasinga le e nufo e le e marifuke e ki tau asu. Tai na o tau asu la ko lakaura. O langa i whenua. Pelawe e ala moleni e tau whasaire nei e sai euro. Takori e lolo whakano ano le kona e ala. Ti vido e tulo sputune e gigi o na langutu. Ai, te purino sana kala na lala kau te pale me te kamata e ala. Kolo e ala ku ke ngolo ai ko whatapa. Ka inga ko temina nei ka kauanga whawhawhi e te kotou, ke tauana whakatasi o ono, ale kina le nei ku sapena, e kakaile nei o malai. Si e tauana whakawhalawe ki sanele, ke whakamatala mai mua, pe wheaki a teutoi, o le nei kina kula toonga o teutoi. Palo whai alo Māori mo le nei ka tangata? Io, Apollo, malowe foki le Māori, mo le te mo vai o le ne popong. Whakamatala mai mua ko kola kina le nei ku sapena kotou? O kina le nei e sapenala ko le wheke tutu. Ko kina ia e whai ki talwai, ko le ingo kinala ko kina ariki. Ko kina ia e teuteu, ia le se teuteu i whakalanu wale. E ia a konga la i le anga i whenua la e tonu ke whaksoko ia tu whaksoko ki ai. Wa nganga pe whai komunio, na whasinga toto ngala. O li ia pose ngā oi whakwenua whakatasi, e maopo mo ariki, ti e tonu ki te teu i le nā kina. Ti wheaki e whaksoko kotou o le nei kina? E whaksoko ia la ki talo vai. Ngato anga ia talo whaksoko ai le nei kina le nei ko whakai putula. E ala mua a kakaila ia, al whenua la ia o tasiano kilo na tapela. O taaki mai a talbusinga. Si tonu ki te teu i moni umatu. Kone ana tonu ke te tau i ti o mwhai ke whaksoko a kina lene.
Sana le whamatala mai mo ko kola le ia kua lortonga whaksoko ele nei kautangatala. O kautangatala nei, lortonga la tau le whamea talo le ia whasoko e kinala. Ko le ia ala tatou o maumune ki kautangatala ni e whamea ia talola. Ko na whasinga talo e maua tatou e lua. Ko whatalo le ia tu uti masani ia, e lo ia tatou o whatalo ia tao ia ki le umu. Ko talo le ia whasoko e kinala tu uti whakamata whaa. Ali ia piki ia ngā putu i au mata putulala. Lo ia tatou ko talo lo ia ia e olo ki kiri, te maru, ali ia kei kofuloa o whasoko i lo kina ia ko whakai tutu. Tarua ko na. Kaya kaya lang ang mag-obswata. Whamatala mai mo ko kola le ia kua lortonga whakau ele nei le lau. Ko tangatale nei lotonga ia lai leolo ria o talo ria na tio i take mua na baru ele ni kau tangatani. Ari ia ke maua lo tatou a tano ine ale nei e maru. Ria na maru kumari o Kumari ei. Whakango fua ia la ki lo na whapapa. I mua i o matol tupuanga ki se maua e la tau a kiri la ia. Na whaina tu mua la koria fua i talo furiri ki re ia e tau katoa vai la tau ki le umura. Nga e whetana ki aki. O se paku. Kule na whai fua i talola e amailo la tau o tenge whila aki ki kumetena. Ki whakalongo whai fukilo na alkan marie ki re ia matenge re ia o talo makikena. tau whai o lau Pa matenge whamariri whai a fua i talola ia tie e kano tau vai la. Ti mai ani. Paula o titi ti mai ani lo fa fatu. Puxa o grana. Ano si to ni. Tashi. Collete. Ni fa moto. Vai ter na fase. Yo. No sai puro. E lo tonga sa whesau ia mo le sa tangatala i waru niu le ia ke lo ia kinal. Tiko kinal o le nei ang angkese a te teu i o lo na niu. Me ni lakangari ia e waru ai la toula. E whakatokanga temi tangatali ia titi ia niula. Kau se ano vai le ia o niula ki niu le ia waru la toula. Tari e le se aungalo le ni niu ke su ia ia musnga vai. Ma uolo la veri temi tutu elo na lolo ko kaktatu le na laknga. Ua. Ua. Tanga na lui. Tama ia. Nak mena. O hilo a talo la ia whamaru i le olola. E kofulo ai.
E lala lo ona whala futi, ko futi ne ta wha o ngai mātou ko ia lau mani lau lesi, a lau sotumala. E lala tia mai loa o sa pere ne wha ui ni wha e kofu wani ngolo le kofu una e la ko fa masori. Kofu ai on mafola. Una ni lo ela whakalo ngoi e tana ki ele popola la whakalo whaela ke tau i remu. Tape. Kola ma uli tira sila pete tamo. Kuri sala ki gone sala ala la tu aula ko fatu. Ko konga lo le ni ki lolo la. Ta pu lo tato lo ki lolo. Ko konga ma uinga lo ai ali ai o le ni akina le ni tato ko kina ali ki. Tari ko nano anga le ia. Tio ki na te uira ko tanga furi le ia e au ki tutu le lolo la. E ma u fa te ka furi la to. Sa fe ia o singa la ni ko se no futs. Ko nano anga le ia ka ia ri tanga tala sari ia le ki ke ma u ko se no ki. Kuri ia la kanga le ia e awela to ki lolola. E ia i Cristiano Tokatashi, ko ia le ia e fatitio ia ki mari le ia o lolo. Tari le stut for la luvale. E tonu ke o ki lolola ia i tutula. E tio tato ki lona fu. Aria e pati i tato. Aria i ngolo ko tatuna. Ko tatuna la ia fatata ia ki ia la ka manu i tato ko malmeala. I la kanga ria le le waila. E tonu ke whawhaita ki tātou a manme a taitunala, ki lanu le na a lakau tātou, sei lakau. O kiloa sanele tuturi e tātou o niula, kolalo le ni ka soko mai tātou ki e. E o kiloa ale na konga le whaksoko. Tā siki mai loa ale nei a konga e na a i porpolala, ko la futiro ana na teu i mua, te ringi ki ai loa a lolo. Malakau, tobe lakau. Ya! Au sa sholo min eri ki fangon. Toke fangon. Vai i lolo la ia on akese. Ki ave loa a poturi ia toela ria loa ingolo i tātou ko tātuna. Na lolo na ave akesela ave loa ia la ti ano e fates kau tangata o ano miri siro ia temde ko vevelai. Esto anga foki ke parua ia temno ri momoko ia la te fenga ta alori ia na mavete lori ia. Ke miri si va ele temire ia sa o ke ia i kumetela ko vevelai. Si mauinga loa. E mauinga tari ka pau e sala. Ka kon fasinga sala lua. E pati tatou a kamatu ala ia. Momoto, ki se kaku tatou ki leleula. E pati tatou ksiringa i leleula kupaku. Ka kukaku e kia e kuska ia le nakini. Hello! Sala! Yo, parang sa soko ako. Ah, mafo ni. Mafo ko kora. Mafo kita. Mafo kita ulo. Pasok. Pwede na nanganguto ka lang, nanganguto mo init pa yun. Sabi na lang ko na iyo. Apa aku ulit pa isip sa. Kanya ako doon tariya, bebo na.
E tu uchi ka tenga te stoko. E o kilo a mafola ia tengela ku mari ku tio le ia ka tata la ku mari. Ti a mai loa e aulo tasi pe kalanga ia ali na la langa ia ke fatatilo loa ke vai lua ilo lolo ia mo tatunala. Ali ko ngini la. A mai loa ia o polo ia lunga ia o mafola. Kena tau mole ana o mafo ko la kanga loa ia ku o kilo alo na la famaru ka famafo loa ai. Ti e aulo la lo mga fangongo o pakilo mafola. O laku ki ngā deri na ai tatunala ti e a taskautanga tai no foi o la tolo milisi ia famafola. Ali lo to tio lo ki na ali ia una alo hela fatashi lo famafola ia mo tatunala. Rini loa ia ku o ki te tana famari dia la toa al mafola ia ki kumetela ku o ki loa. Whakalongo loa ela ke ave ki ngani no foi ari ki mo kakaira. Ka whakaonga a kina. Ko kina le nei ria patatu ka mataanga ria ko kina ariki. Kina le nei ka kuwhai ia le nganea. Si mau ai ke tao ani o ngā puaka. Ku ia ria tua whako tōu ki nā saa le o ngā puaka na o mai le nei ka tangatani. Ko kina le nei le swai ataia. Ko le whakau ki o kilo ria kina la. Ku toka mari furi loa ne e maumu nei. Ko kina lo ka ave lo ngane no foi ariki. E whaka ariki mua a kina lai. Ali nei ka tiro tatou tu le ni tolu ka pau ko ariki anga pe ai la nei ko ariki rua no foi itai fatatari mi ai kina rua fa ariki ti ma umni tango tu sekarang aku ada dari luar tak sing atu Ela. Nele ko whakai nei ko whakai tutula. E whai tuma ko tō i malai aspuri. E ai, rifa ina tuku atu I maumu I la tatou le I kamatanga la ko kina le nei ko kina ariki le se whai whalaruwa le. I whituna nei, ko whai tatou ale nei tinala I la toto o ngā ko kumunio, ko whimasio, ko se awanga, ko se whatasianga. Whawhine e kilo o whawhinu, no fo tatou mo tatou la ariki. Ti e whairo le nei kina. Yo, porque a gente tau? Asi mu tau po kina le kan mari. Yo. Tio mo ko spango ga makinele fa ile to ko. I malai nei foki kainga e te whai e foki ale kina whakareriki le nei kol whakai tutu. Ale kina foki le nei e whikai ki ai al kakai le nei a sa atula ti mo sa whesau. Ko au, ko loko ingoa ko Marcela Takasi. Na kau tupu I marae, mi o ku mātua ko akene Tampetero Takasi. Te minei, ko loko whetu ka wono tuk whare nei. Mi loko iki o ka kumai ki te minei ko matuai, mo loko pipiki tu mau ki ngā oi whakerekere, o soko atuai mo temi na ka uruai, o ka whakalongo ki o ku ari ki marae.
Kau tari whakalong ki ai me temi ko kau tupuranga ai o kaku mai ro ki aso nei. Tikole nei ku kau na fora ku na tupu mai o whanau tikula la si rātou tasiano o awhan na mauri. Tiko au ku wheno ak saare whai au e muri o whanau o anu whakatere saare ki rātou malolo ki rātou. Malolo mai ki rei nei. Ko au ko whawhine na tupu kere whai au marae o kaku mai ki temi rei nei kau matu ai. E mauri ata whai au ki aku ngā oi whakere. Tia ngā oi whawhine i aso furi i whare pe tutu, pe langa moe langa, pe whailolo. Ka lama taki whaia i atai ke malo, ti ano mātou ki tuakau, tai kon mātou le nā mauri anga. I te miro rei nei, kau tioloa, kua pare mai ale mauri whawharara. Ka kuloku mauri ra koi tuu mau whai. Kau whakau loa, ke kau anga whai ana aku ngā oi whakekere nei, ke awe o totongi, ke maua mai ai ale mauri rei oktoe, peria ale to whare ria kau tio, e mari na mauri ra. Whaia alok siapo o awe totongi mai ai toriri oktoe. Ti nofo mai, ti veri re na a toriri, ka toi ngā oi whaia o mei ai ki re siapo, toi awe toi totongi, toi maua mai ai whae tas toriri oktoe. Nofo, ti oki ti ngā oi, ti whangai manu oktoe, o awe o totongi maua mai ai maua ngā uviki, o toi totongi mai ai a toriri, ale nei aloktoe e tuura. Eio, nofo, toi whailok siapo, totongi, o kau anga o maua mai whara mei ai, o totongi mai au whio lok whare reia. E kau ngā oi ki re tutu, e kau ngā oi whai moelanga ke totongi, e kau ngā oi whailolo, e kau ngā oi whaiango, totongi, ko whaasinga nau furia nā, whapaanga furi lātou o maolak whara, peri whawhine reia e anu asfuri ki ngā oi whawharara. Eio. I lak tā ofi, ta tau whai an mauri o whawhine ngā oi paanga, mo mauri ro o ku tau kerera. Ta kālo to whoki au, tau arunga ke au, ti tau arunga ke loko mauri whakekere, e whawhine reia ngā oi whawhara asfurira. Ko koloa rene ko siapora, ko ngā tōre koloa whaingataa, mkina ulo na ngā oi i. E mauke ai ona nau e whakasoko, ti o kakulo tātou ki re siapo. Uruaki, e whaara muan mauku. Ti oki sunsunu. Tō, ti kei angaloa taupau i whetu katoa. Alona pakimanga, alona autaru. Tu uti, ti awake mi ai o foke, ti kei anga o sai, ti kei anga o foke, ti awe whalala, ti kei angalo au mai, o whakatautau loa, poko tutu e fia. E iloa whai e koe katoa lau kautoru tutu makeke, tiku iloa e koe, ku whea ungalo te kumi katoa iai. Ti kei au loa mi ai tontona ki lalo, o tutu loa. Ko re nana soko koe o tutula, ko whawhineri o kumasanira, ku iloa whai e ia, ku katoa lok te kumi. Ta ko lau tutu re ia e ingo ko katunaula, e awe ilalola, ko whawhineri o kumasanira, e whika whai e ia me ai, e meta whai e ia na lau tutu, whawhea unga ki papa. Ka e se fua whakaanga tonu loa ia ki papara, e whai e ki whakalaka me ia ia na lau tutula, o uinga whoki nā sala numero e ia re ia o nane ala. Tiko re nā whaireanga ko tāna ki lau katunaula, tiku ilo e koe me ai, whea unga lau siapo. Ti anga ko tāna ki lau te kara, e varu whai au whateka, tiku ilo e koe whea unga lau te kumi ai. Ka pau whakalaka atu ki kaunfutu ptasi, ku ilo e koe mei ai, ko tasi roria o siapo katoia whae koe. Eio. Whakawhena aki loa, are ngā oi angare nei, me lo ku māsani, i lo ku ngā oi tu umau kire nei koloara. Kore ne ale nei, i ngolo ai a kore tutu. O ki ti whakawai loa, ki pēsini, kena ai ai. O anga koe o whakas sālafi koe, pok sālafi e fia, ti ke anga loa o takai, ko lau whāteka loa, ko lau tutu e tasi. O anga koe o tutu, soko e koe poko au ngā soko e fia, lau tutu e fia kiloto. Tina loa i o sasalo e koe la ke loa, timo lau lasi loa. Eio. O liliu loa ia me iai, o sasa whakawhera akiro e koe lau lasi, o liliu loa ia, o na whakawhera akiro kumaru loa ia ko lau tutu.
E io. E whaaki rona whai e mātoura. O whakaano ano whai e ko ki au ngā oianga, ki rona tio, ki lau tio, ki na lau maari e ko se whai fuke maani ni whiverira. Na ka maani ni whiveri, ti e teki atu ki re arunga o kupetira, le es maari e tonu ke toi avatu sana lau tutu, ke toi tapono ai ki na maari tukpau. E io, whaaki roa a ka pau e teki atu e maari e, ti e teki whai e mi ai rao e maari oki. I nan tātu tasira. E io. O potula a kaurei nei, ko iari e mauinga e ngā oi ia a siapola. Tari e tutu e ia, are whakapā e ia lau tutu, ke mapāpā ke lau lasi. Ti oki katatailo na temire ia, ke tenge ai ke maru ura, ti furusirori na whetu ure ia la pala, o tenge maari e loki ai, ke ano maari e lo na lau lasi, mo na toktoka maari e whakamomore e ia, a ngā oi a ngā la a mātou whawhinera, kiri ni na whetu. A ki whetu ure ia, ko ire whamapāpā ia, ale a whalafi ke lau lasi me ia, ke na wawero na ngā oi i tātou o tutu ke maru o tenge ke maru, kire nei loa ngane ara. Ka kore koloa re nei, ko ne atuku solo ane me o tupuna e io. Na ngā oi lātou i temi rea kusiri atula, ti pupuri atula kai anga lātou o tuku maila ke tuku solo. Tuku solo i o lātou whānau, ko lātou makopuna, o tatai mai ro kire ne temi e whakaao ngā ilo e mātoula. Ka pau ngā e se kakua an meta o siapola ki kaure lau, ti eskatolo, esko ste kumiro aia. Eskatolo ste kumi ai. Kau kato ai kaure lau meta o ne araia, ti o ilo koe, ko te kumi, ko siapo katolo aia. Ti kau na ale ni kolo ala e na fomos famiri, ti soko mai o lo tō kaunga whakafamiri, e whakawhai ngau fie oki e whaasingane e furi lo tō ana o whakano ano, tari e ia lon tawhito anga ko siapo. Ko kolo ma ui ngā ia, ki ranga i whenua o tātou. Ko whawhine furi, e mauri whakerekere, i futuna nei, e sko mara e fua. Ko le tōka ataki o sokoa, are ngā oi kire ne koloa ko le lawhira. Ko koloa ia e lasi ai o na mauinga, mō na maririe, ki le nofo o ma o whawhamiri, o ngā o tātou kaunga whawhamiri, ti mo whasingane e furi o langa i whenua, o le anga i whenua tātou ria tō tā piki ki ai reia. E pipiki ki ai ariki o tātou ura, ko koloa mauinga whaire ne me ai, e ura whakaari ai tātou ki ngane no fo ariki. Ti mo whasinga whorau furi e au tau mai, ko koloa whaire ne ko ia e urua ki tuku atu ki mua. Sakina kos koloa mauinga e whakfutuna mo tātou. Eo, koloa ku whakaamu, ko whawhine marae ki kātaki o ngā oi kire ne koloa ala. Ne maua tāwhito ira no mauri mei ai. Ko loku ingoa ko Augustino Niuriki. Ko au ko se matu a malae a sa atula mo sawhisau. Ti kau mauri whatongia i malae me loku iki o kaku mai kine nele aso e Thomas Awai. Ti ko le noa ngā le ia loku mauri la. Temi na kaula seke mauri mo loku tamana kau tiu ki ai ki ne e whai. O kau muri te ia, e kau tio kolona mauri. Ti soko mai e aula e whai lona mauri la i aso furi. E ala ia whai le umu. Kolo matou ne mauri. Whanau wa ana. Whalani so ana. Ti o ki le umu, ti whano e tua. O whai mai ne a kai, whano lalo. Kiria aso o pompongi. Ka koiriri ki furi a matou ni nā langa. Tiko ne ai elean kau tiu ki ai, whalaola whaai mauri o tupuanga i le atemi. Tari e le ki se kulo sakanea i lo matou kai ngai e nā temi. Ko le fuki laka ngala. E sakina ke le mauri le tātou la. E ke whai e ko se i lo kai ngala. Tari sakina ke anganga pe se mele,
Makapau e se afula umulai. Kon ne ai e tio ki ai mauri. Tinga nga e kon mauri ai o loku tamanala o aua e ulala si mātou. Nga e mai mola ua mate a falani la msoana. Whanu furi le whaak numea. Ka nofo au le nei o soko ne nan mauri. Koi soko e aula. Le ki se kaku mai e nei maridi e o ne. Ku kamata mai nei na mai wha ngā kafe. Ka ki pati le ia ki le an mari e ne te mila. Na soko e aula ki le whet mauri masani. O soko mai e au ne nā laku ngā au kelela au tupu whanau o loku avanga la lasi mtoe ma vete ka te ono futuk tasfefu ki au nei o soko whai an mauri kelela o anga laku kaku ki ne te mila ku mauri whimari e iloa whanau au i o kumakapuna whanau ne te mila ko toe ala ngā uira ka kutasiana la tō ma la tō avanga ka no whai au ma la tō ula whakalong whai la tō ki te au i la whai ngā au i whai au lo tu tongi sa ale whai ala ngā whaasingane e whai au la ke mauri e whai au ala tau ka ki pati le ia ke ia i singa whawhala ke mau whakamari iri e au se temi ne temi whaula ko ino whai alu pe mangola na pati whai mātou le lakangala na furu maria ke ia timari e longo ai le ia le pakia mo pakpaku tari e pate tuau nei e vasa katoa au se la vea usinga ne mari e kilo ke kai e kita lona inga fukilei ko le vale ai fai fewala ta ngato e gila ka kai me ko la ne singna ke te mauri ki mauri li ki le kala ka gi tato mauri mango ni nei mato i muri nei kale se mafu ka se mafe la fanga i manu ke fanga e ko lo family ko tanga ta fa lo fa ko lo mauri kato ti masao to nei na kau anga mau na artemila ti na kau ai lu tamana lai fanga i manula mamai kele mate ai soko ya ona mamaila kana pati fa ile lakanga na furu maria ke ia ti mari ia ve fukia wala ane na kau anga fai na artemila e sakina ke ia wan maulila or kakaila li artemila e mea ia au lau ate ai na mauri ni ia tangatala e masau au lai te au, temi na kau taka ai mulok tamanala i na lakangala, e longo i le usu whai asufuri ki utala. Ka na furu mari ia au li an mauri i le lakangala. Pakiala, kai mari ia au ai. Temi nei koutoula, ku mari e. Pati whai mari e, ka ki whatunga ne le ia e naa i ne temi, e veveli, e nofu fita ai, a mātou ne ku mātuala, a tupu ko koutou whanau, pe e taka ne i whea, ne a whaikese, e tupu mai i kia toe, o whai mai a ne a le se wheaunga. Tari e kon nele ko whanaungala ne te mira, e maua ai keia skisteno ke anga veri ai, ne lakanga koutoula. Ko ngā la paanga tasi ori a temi, ko lalu mataka. Si matala maari whai me kori au kaku mai tāo ne, ko lea la paanga pakia ai o tangata tai kolbo. Ko ngā oi e le na lasia en matu pulanga tangata i le lakngala ko lala ni. Tari e anor tangata fai ko pakpaku ata tai stasi ke fai isen e kai ko luna unga no ko la ngā oi ata i le askato ko le feturi ki le asuke fua ia ane. Na ka kiai e se fua. Tikoli el mau e ko le na fai ko ne na ngā oila. Kau kakumai ko kilo kai ngalai alo ne manam namu mai gilau abangala mo tole. Ni nal vasa ka to pen ke la ni alofi pen fai mato putuala ka kau ke manam na mai go la mona pe ke masin ka to fa ion la ka kina fuala poko singa feta stup si pati ai wane le na lakanga kol fa fala ma uinga ai le na ko le afe tu ka kol mage ke tanga ta furi ko kala ulima o pale atu kala fi e pati fai ko fa fala mari ene na temi e whaalol wha veri ai al mauri kakai ta mana puktupuna ko tu. Ko tu lene ka whamatara atu e aura ko lene ko kamataanga lene i o historia o whatoru. Ko lene lon ka ko lene e whai la tau tari e tekia lene ko whatao. Ko le ma ko lang masani ko le siloa ka le si maua i temine se siloa
ko i rina amai e whatau tau ai ale isi lo. E amai la tau tuku i rei nei la, konei ane e tiko tau e tau whene whaikai mu futi, ko uinga mwhanonga e ano e au i le ala. Ko whenua la rei ke au mai ane au tau ki ai la kasi ko la tau. Ko ne mauri o la tau, o la tau ala anu whmei arungala. Ko la tau ala e noho mai me rei mata mei arungala, ko la tau rei e tio i a, e pui a anu fulanga whatorula. A tamana nei o kaku ki tufuone, ki oru te kakulu la tau tio ki la loua, kakulu la tau tio ki tumangarua. A whanonga ala e au reni tako na fulanga asau le tuu i tumangarua, e tuu le anakele, ko anakele ei. Ko rina fulanga asau e tuu e lai vele. Ko le ala e whenua ki temi a whea lai mua, e avisa le autu, mpone e porporo ki sau, ki saula. Ka whakaraka i rei nei, tike tau ani amonga whaikai i rei nei, ta kasi tau ni amonga whaikai i rei nei. Whakawhelongo i rato i arunga, e ria whaau e sama ira. Whakawhelongo i tuktua alalo atu, e u. Si u atu ri whaau ki ngane e tu e whale toru. E no fwoi kakaira. Si viro mai rato ktai nei, ko velo ri ka whai. Ko i rei tupu ai whakau i rato, ko le ne tatupua e taula. Ta ko le senaka ko le ne taula i mua, poko sele poko whana i le ne temira. Ko le nā le uinga o le ne e tu le ne ingoa ko le isiroa, e tau i rei nei, ke tau ne kai ki ai. Muri whea ki la kurusa ele. Ko le nei e matau no foaira, le nei ngane e matau no foaira, ko mata. Ale ia na masau ia tu e au kamataanga, ko le ia ngane e stu me ia runga ingo ko mata, ko no folanga o fartoru le no foa tangata leo, o tio ki potu, mo potu. Ko potu le whika vira o kaku tumangarua, e kaku ai a tio i rei nei ki ai. Tito i rei nei o kaku ki poi, o kaku ki awa, whai atu foki kaku ki alofi, e maua i rei nei a ngane ala a tio i ai. Siko tukuanga o le isiro ai lalo, sanake e nofo tangatari e nofo rini ngane e kau e ke tonu aira, e nofo i ara o tio ila ka aus whanonga i lea la ke ea no whakatele ki no fulanga asau i whikawi. Si whakairo i ki alunga, e tangi e le u i rei nei i alunga, ti tō i roto, e tas tangata i ai o to e u atu a ia, ti u atu i alunga atu, ki ngane atu a ia whale nofo e makakela. Si wela ki whanonga e au me poi. Tike au whanonga ana o au o kakila matua e taule siloa i ai. Tike tuku sa mga whaikai i ai muska futi. Ano ko taule amonga ki dei ale siloa e pikimeria. Yo. Lesi makeke mo le kutunga le nei ko whatoru. Mer kele uri, ko la tau makeke ko make whatanga ta whai. Ko ia ri na tau nofo ai a whai ngane ani whasinga pule aki, ngane e whai ngata. Te tau ano nofo i ai o leo ai o tau mauri. O leo ai a tamana, mo oru, si mo tufuone. Sana ko nofo whenua ana o le whatoru. Ko potu mei alunga na kenu e la tau. Kari ko nau inga re whai ngata le i fumai ki rene nofo langa rene i katou anu ki ai. Tulanga whale torura. Na kenu la tau o whai pesi kanivo, ke au whenua la maluluku mai ki lalo, ke tamtamate la tau. Ko lena le uinga la tau whakaukau. Ti maria la tio kotou, ko lene kuo ki tō, ko ri whetu, whaingata ale pale mai, ko ri whetu, whaingata ale pale mai, whaingata ale pale me mua, whaingata ale fu me mua, me muri. Ko lena ale no wholanga o whatoru, i mua la tau anok singaru. Come on!
Ia! O le nilo na fulanga, ali ingo ko tungata e tu langa fale toru, o la to tupu, o to tupu nga muala. No ko vesile nei fai mai ko, la ko vesile e masalo e longo i tangata furi o malai. Tangata ria ingo ko tangata malai, pe tamana, pe loru, pe tufuone ko ngana malai ko na fafifi pe ai nei. I rei ku au ko to ke to ani matanga o to tupu nga mua, ke ave ki lo ate al. O le nei o tātou kuka kumairo ki tūlanga ki whale nei e toru, ari e ingo ko whatoru. Ko whale toru ko le ari ki whai, mono na whale. Si e au mona potoi ke vairi e ki whakauisa ale na ko ole ola e au whamira ari ki ko whale o satula, ko whale o sawhesau, mo whale o sawhitonga. E whenaki i le au ale anari o ni ngā whale toru arunga neira, o munimuni la tari tasimu i la tu kakai, e au a kakai o au tasi au ki ngā whale o tasi i ro la tau, so alo o anu ki ngā rene ke whai e ro ale no le ola, al mata. Ko kirikiri nei e tio a kotoki ai, ko kirikiri ai e mele na whale laka ngala ai. E tio maali whai a ko kirikiri nei e ngato ai ki one e maua ai. Ko kirikiri na tae me one o mai ki alunga nei le na temina no fo ai angane nei. E maua inga ai ki teo. Ta sifoki ko i kumatu o foki au kale ki se tio au ngane nei. Ko ia maua inga ai ki teo wale konga le nei kua soko i le ni le sola. Lua kila ku tio e au ngane nei. Si ta sile ia konga, ko le historia ri o kunu kamatatu le nei. Ko le na konga ri maua inga ta fito ki le puturi o kunu. E mau inga e ia ki te au tari kolo na ano anga le ia. Sana ke na tupu ka whewhuk tātou ra o longo ki ne ia anea. Skole ne ku ngatou ala ku to'o ia atu langa i le ne te mira. Sku ka tonu mai matou o ki ngane e ria na nofo ai la taura. Ale ne e toi au matou i ne aso whamanatu ana a tau tupura. Si e to'o tātou neira o inga ki ria potu kumurira ka toi tupu ke la taura. O tio kone ala mei mua. Tō shoko atu e mātua ne, ari ki re ne te mira, whakaano whai ki ne ala, me muala. Ua o ki le mako a whawhine, sa atula o inga moko e, ka e toko mua ke a peke se, oi la kutau mati vai. Te mole lava I o tanga ua langi tō ti o muala Kile ki e lava tō ngata Ke tō lava kine lau te Moni te pete moni lau la fe Kolo ame ile kele ule Aiti ke tau whai la ke ae Weke mokata gile kofo te mole lava I o tanga Oi kua langi tō ti o muala Gile ki lava tō ngata Ke mokata Gile kofo te mole lava I o tanga Oi kua langi tō ti o muala Gile ki lava tō ngata Kalongo mai, e au mai
mole lava I o tanga oi kua langi tō ti o muala Kile ki e lava tō ngata Ki mokata Kile kofo te mole lava I o tanga oi kua langi tō ti o muala Kile ki e lava tō ngata
Ka inga e whakaoki aturoa i le nei a tala tuku o whakolo malae. Whamalo lasi ke satula. Sa whesau mo kakai katoa o malae nei ki le noanga lia o le whataritari e motau kakumai ki le nei. Alo whaatu i mari lie timo matanga furu maria nei o malae katoa.